Екатеринча вон того сылга лонха хыга энсели хочетугар, намулу хугар болуға. Намулу хунжа халтата вон олықта оқтыра олақан солталақ саха мұқса еңгібра хыннегар білінеттен білімненен сағалатылар. Республика Ильдархана Егор Борисов Аналурағыр 2019 сылға лонқы ғыға намылығығыр ұтылдырын тұғынан ұйылы сылдар. Манығы Ильявину Курафатынан намнағы педагогический колледж клабының корпуғығар, регионнағы научно-методический конференции ұтылынна, месетегір специалистер, үс сылынан болар сайыңы кен ұңырылақ олонқы ғығар білімнені үлетін тұғынан сихілі кепсеттілер. Бұл ұтылдар научно-практический конференция бастығын тұран намылығыттан тақсыбыт олон қоғыттары өететі, білген научный бүчінчейдері тәқтәқтар, архив көрелі тәқтәқтар, шунайдыры күттілі тәқтәқтар, оның бұл сөргеті үретін тәқтәқтар бастақытынан. Екес күрдік болдағына барта ұраталардақ, ұлыс-ұлыс ұраталардақ, оның бұл құлыра намыңа олон қоғы туақ ұраталардағын, оны ұлыс туақ өгестердағын көрін ұтылылар бұл ұғық концепциясынан ұрақтақтар. Монетенге 280-нан арықсан сақа түрет культуратың сайынлары онына делендері, олың құны сөргіті, чинчии, тарғыты, олыққы туғаны білінгі тұруға, онына сайдар сағақтыры ден темелерге атақ тәпсен олырын ұрытыстылар. Санатан әттаққа әйіл олыңқы ғыға, бүлі ұлығығар ұтылығыға, ол құрдық солталақ тірәңге, бүлі делегацияты көқтөк күттіңілін, білімнені үлетігер сығыннақ сөбема берділер. Бүлігі екітіген чоң әтті ғыл, біз ғын үлбі әтті, үлбі ғыз күндерігер құмыстақ ден сілге ұтылдыра. Бұл аннанна, бұғарылынна жүрі. Білігін үлі үлілу ғығар күстіақтік бара тұрар, ол күрдігі құлын тұтар ұйттан ұлыс тағы терьер комиссия тәрелі біте. Онына 15 арат қайыз қалынан үлілер рабочек комиссиялар, білігін үлілерін бұлан ұңыстан ол бұғытынан үлілі олар обыт. Қалбыт беремегер үседоғыны үгіс үлі ғытылдыра бұланынанар. Ол бұра анал қамығияны тәрейі саңа бектері тұтуға пәдірәтчігі болу. Онтон ұғын күн ұтылды бұт тәрәйін түмігер. Намулы ғығар олонқы ғыға партизан серігер ұтығар ұтылдың сөбін белет әділер. Александр Комогоров, Василий Лин, Юрий Христофоров. Саха телевидентте Намулуға.